Ipinahayag na nya na hoben pang presidente nya na KGS na si Stanley Breeze ana mga aktibidades nya na organisasyon na KGS ngua na taon 2024. Segun ki Breeze, mga ugang, nagkakapira sa mayor na aktibidades nyadi, amo ana bloodletting ngua na Enero 26. Ikadua, awarding sa most outstanding Buinun, magipiliun ngua na KGS ning mga maustik ag matitibay na Buinun. And of course, ana pamusong nga publikasyon nya na KGS Magazine, ag ana homecoming in ball sa Mayo 27, 2024. Ana KGS nguan, very active ulit, dayaday. Kadakul namong mga nakalinyadang mga aktibidades na gigibun magpuon nguan na January until sa Mayo sa culmination activities namon. Nguan na January, ana pinakadakung activities na gigibun is ana bloodletting. Na gigibun didi sa Buhi Saint Joseph's Academy sa January 26 from 8 a.m. to 5 p.m. in the afternoon. Nguan, piimbitaran ko ana mga iba-ibang civic organizations, ibang mga willing na mga kabataan na gustong magdonar ning mga rugo para magkatipon kita ag matawan ta ning supply ana nagikulang na rugo diyan sa BMC ag sa Red Cross. After this kuan, after this blood drive, agko kita dakung preparasyon para sa culmination activities, amo ana magkakaagko kita ning kuan, search para sa 10 outstanding Buhinun. Nguan, agko kita selection committee na nagi-screenun nya na pinakapusog na taga-Buhi, na tatawan ta ning rekognisasyon, tangaring at least matawan ning maray na apresyasyon ana ginibo nira para sa banwaan ta. Sa Mayo, yu tradisyonal na pigibo nyading KGS, ana pabayle, idadagos ta an, nguan, mas papagayunon ta, papauyayon ta, ta ibabalik ta yu dating tradisyon nya na pigibo nya na KGS, amo ana pag-dress up, tangaring makita ta ana kauyayan nya na okasyon. Pandua, agko kita gigibun na souvenir magazine na mauyay yu content niyan, nguan pa sana, pinagideliberasyonan na, piadalan na kung unong ibubutang adto, kung unong ifi-feature. Alagad, pag kamo nakakuku ning kopya nyading magazine adi, for sure magiging proud kamo na kamo usad a Buinun. Kasi ita-tackle didi kung unu ana kauyayan nyading satun na banwaan. Kasudma, mga ugang, sa ginibong meeting nya na KGS, regular meeting, napinalisar na ana mga detalyes nyadtong nasabi nang aktibidades ni Presidente Hernani Stanley Breeze. Ginibo ana meeting diyan sa Buhi Saint Joseph's Academy, diyan po sa Barangay San Pedro, Buhi, Camarines Sur. Ading KGS, usad na gurangan nang organisasyon, mga ugang, bantugan didi sa satun na banwaan na Buhi, huli sa pagpublikar nyadi nya na KGS Magazine. Ag pagtao ning libreng pabayli na kinsari posturado pormal ang mga nagibayli na pitugtugan pa ning mga banda i orkestra kaso mga nakaaging panahon. Kaso sada taon, maski ngua na taon 2024, ana editor nya na famosong KGS Magazine, amo na si dating KGS President ag dating konsehal nya na siyudad ning Naga na si Nathan Serio. Ading KGS Magazine para ngua na 2024, pipunan ta na sa preparasyon, magkakapira na nganing artikulong natapos, and padadagdag pa, nag-i-improve pa. Siguro mga 60 pager adi or gusto tang kuan sa nasa 60 pages. Tangarig baka maray magastos. Habang naibag kaya, magastos sa printing. And makaka-assure tabi ang mga Buinun, pati ana mga opisyales nya na satun na local government, na mauyay ana pigibong magazine nguan nya na KGS, content-wise, saka ana graphics, ana design, mauyay ana contents. Pilimit sana namun ana pages para sa advertisements, dapat mas dakul babasahun. That has been the tradition didi sa magazine nya KGS. Si KGS President Stanley Breeze, mga ugang, usad na hoben pang negosyante na nakapasi po sa Metro Manila, alagad agko iya didi negosyo sa Barangay Salvacion, Buhi, Camarines Sur. Alagad pirming nipauli didi sa satun na banwaan, tanganing maiheras man sa kapwa niya Buhinon a sa kanyang mga blessings. Ako po si Hernani Stanley Breeze. Mas known ako nguan bilang Stanley kasi amo ang pigamit kong pangaran, tangaring mas maoy mabangong pagringgun. Nag-eskwela ako didi sa Saint Joseph way back 1990s to 1995. Didi ako naggraduar, didi ako namukna, didi ako nagkaisip ning tultul. Ag unang pinag-istaran ko diyan sa Tabao, sa Santa Clara. Naunang inistaran ko diyan, kanda ki sa Beninsol, Santos Beninsol. Nag-istar man ako didiyan, kanda ki Espiritu, hanggang nagbalyo ako didi sa taas niya na Santa Clara, kanda ki Busi. Then lastly, pakatapos yu graduation, kasu high school and then pag-college, nag-abroad man ako. Nagtrabaho kita bilang isa da OFW. Medyo challenging yu pagtrabaho adto ta agko mga pangyayari na di ta pi-expect, pero pinagpursigihan namun adto, kaiba yu mga barkada ko niadto. Kaiba ko niadto sira si Libreja, si San Antonio Efren, si Anthony Safra, amo an mga kabarkada kong mga nakaiba kong nakaluwas. Nag-uwi kami adto for almost 7 years. Pagbalik ko didi, nag-reintegrate ako, nagpaluway magtrabaho, hanggang sa naisipan ko mag-create ako ning sadiri kong negosyo. So far, existing ana negosyo ko nguan sa apparel line. Tapos, pinag-isipan ko kung paano ko makapag-bring back ning agbay a tabang didi sa Buhi. Nag-create akong saday na foundation, amo ding Breeze Foundation nguan. Agko ako, solamente sa presente nguan, agko ako 12 estudyante from grade 8, 9. Didi nag-ieskwela sa SJA, didi sa pinag-eskwelahan ko, sa alma mater ko. Kung taynga ta pinili ko di ta isi ko kung pauno mabuhay na grabe yu pagtios. Nguan sa pagkrear ko niyading foundation na di, nagigitao kami mga school supplies, nagilibot kami sa mga buro-barangay niyadtong siguro pre-pandemic. And then, ading mga estudyante ko, I'm very thankful kasi agko sira mga, nakakaiba sira sa mga honor rolls, kaiba sa top 10. And pangarap ko, pag-abot niya panahon is ma-scale up ko pa, mapadaku ko pa ding foundation, ngaring dakul akong mga estudyanteng matabangan sa pag-eskwela.